In nomine sancti Domini, nos antiani populi civitatis Ameliae, iuramus ad sancta Dei Evangelia custodire toto tempore nostri officii, castra, iurisdictionem et districtum dictae civitatis, petere ad sacrum Romanum populo et senatores quod mittant novum potestatem post 6 menses, mittere bellum vel cavalcatam ordinare, statuta communis populi observare et omnia ordinamenta facta et facienda per consilium antianorum sine aliqua diminutione observare. Haec omnia et singula ordinamenta nos antiani populi civitatis Ameliae, in nomine sancti Domini, attendere et observare iuramus.